Ewe Thixo wam, uzuke wenze le nto, Nkosi yam. Philisa amanxeba onyaka ophelileyo, ukuze Thixo wam uba kukho amatsha amanxeba kulowo nyaka, ahlangane nathi lo manxeba, somelele, somelezwe nguwe. Ewe Somandla, siyayazi oba le ndlela isenokuba yindlela ekrakra kakade. Uba kunjalo kulungile, kodwa uba seyame ngawe kulungile. Ewe Somandla, izinto azinakuba ntle ude uphele unyaka, abakhona amathuba enyembezi. Ewe Somandla, kodwa uzukhe wenze le nto kulo nyaka, uwongeze Thixo wam awolonwabo amathuba, kuba kunyaka opheleyo ebethande ukuncipha amathuba olonwabo nawokuhleka, kwande amathuba enyembezi. Kulowo nyaka Thixo wam uzukhe uwolule kancikane amathuba okunwaba, Thixo wam, nawovuyo, uwanciphise kancikane amathuba enyembezi. Ewe Thixo wam, ungayenza le nto uthanda wena. Ewe Somandla, sithandazela abasweleyo eMzantsi Afrika, sithandazela isizwe esimnyama eMzantsi Afrika. Awu Thixo wam, bakho abangenayo nemali yokuthenga isonka ngeli xesha, uzukuncede ubanike imali. Bakhona Somandla nabafundileyo banezidanga kodwa abanamisebenzi, uzubanika imisebenzi Thixo. Babeye ezikolweni benamabhongo othi mhla sithe safunda sawuphakamisa amakhaya ethu, namhlanje bayintlekisa kwabo abangakhange baye esikolweni, ngelithi le mfundo yakho ikunceda ngantoni na kuba sidliwa zintwala kunye nawe. Awu Thixo wam, bakhethe ubancede ukuze bangathi inene unguThixo wena ongabuyekezi mntu nganto, kanti siyazi wena ulungile. Nceda lo makhaya Somandla, nika amadoda imisebenzi namakhosikazi akwazi ukuma amakhaya abo. Yenza njalo Thixo wam. Awu, phelisa ubunzima kulowo nyaka, uvele ulonwabo. Ewe Thixo wam, unako ukuyenza le nto. Velisa Somandla uvuyo. Awu Thixo wam, abanye abaphilanga bakhathazwa impilo. Ewe Nkosi, bebenethemba loba uyakubaphumza ezinhlungwini. Ewe Nkosi, ubaphulule ngelake sakho isandla, kodwa akubanga njalo. Xa uqala lo nyaka, baphulule Somandla, bancede. Abanye balele ezibhedini nangoku. Ewe Nkosi yam, baguqulwa, kodwa ithemba elisentliziyweni zabo likuwe, loba wena uyakubanceda ngexesha elifanelekileyo, ngoba uyakwazi ukunceda. Awu Nkosi yam, uyabaphakamisa abanye sekuthiwe ngogqirha akho nto ingenziwa, usuke wena wenza into xa kanye kuthiwe akho nto inokwenziwa. Wenza into kakade, wenza into xa kungekho nto inokwenziwa kakade. Ewe Somandla, yenza njalo, nceda abadinga ukuncedwa.